Näiteks me oleme selgeks saanud nädalapäevad ja Muraka lapsed näitavad, kuidas see õppimine käis koos mänguga. Rihanna 7 sõpra elas kord Rihanna, kellele väga meeldis pühapäev, sest pühapäeva maal sai hommikust õhtuni mängida ja hullata. Tööd teha ei olnud üldse tore. Rihanna soovis, et alati oleks puhkepäev, pühapäev. Nii ta suutiski ette, et hakkab minema pühapäevamaale, kes pidavat olema selle metsa taga, sest kui päike iga õhtul kadus. Nii astuski Rihanna ühel hommikul koos päikesega teele. Suures metsas polnud päikest enam näha. Rihanna jooksis kiiresti, lootes päikesele järele jõuda. Kuid tee viis hoopis suure sipelga pesa juurde. Nii jalutaski Rihanna ootusärevat lihaste pesa juurde. Tere, kus asub pühapäeva? Nii alustaski Rihanna taas teekonda külastada öökulli. Esmaspäeva jõuda küll ta teab. Nii jõudiski Rihanna esmaspäevamaale. Teate, kus asub pühapäevamaa? Esmaspäevamaa, 6 päeva kauguseks.
Esmaspäevamaa kiitis Rihannat. Ning juhatas ta teisipäevamaas. Teisipäevamaa hakkas parasjagu lasteaia vaja ilmutama. Nüüd jõudiski tüdruk Reedemaale. Reedel oli parasjagu pesupäev pooleli. Tere Reede, kas sa tead, kus asub pühapäevamaa? Pühapäevamaa on vahepäeva kaugusel. Aitame pesu pesa. Reedemaal juhatas Rihanna laupäevamaal. Te teate, kus asub pühapäevamaa? Pühapäevamaa asub siit ühe päeva kaugusel, Aistamus, Vaipumospita või vedades ma näitan sulle teed. Nüüd oli Rihanna perme. Töö sai tehtud kiiresti ning käinud sai ta saanud. Pühapäevamaal oleks kerge muu. Pühapäevamaa oli väga ilus. Alles siis nägi Rihanna, et pühapäevamaal olid ka kõik teised tuttavad päevad. Enam ta ei soovinudki vaid pühapäeva, sest ka kõik teised päevad olid tema sõbrad. Pühapäevamaa kiitis kõiki hea töö eest. Üheskoos lauldi ja tantsiti üks armas tants.
seda, kuidas olla sõbralik ja lahke, mitte uhke ja usakas. Ja seda jälle läbi ühe toreda muinasjutu kakukese. See lugu juhtus ühe ilusal kevadpäeval. Kõik putukad ja mutukad ärkasid talveõues. Linnukesed laulusid, karud ja siilikesed katsasid rõõmsalt metsas ja imetlesid puhkevaid villekesi. Eideke ja Taadike imetlesid samuti kauneid linnu ja Taadike kutsus Eidekese metsa jalutama. Eideke, ma metsa jalutama. Küll siin on ilus. Ja siin on ilus. Kui nad olid pikal jalutuskäigu teinud, ütles Taadike Eidekesele. Oh, mul tõhti, palun küpsetame ja kakuke. Tore küpsetame. Kakuke oli nii tuline. Kakuke vaatas ringi, hüpples natuke ja hakkas siis veerema. Veeres ja veeres, kuni jõudis metsa. Metsas tuli talle vastu jäneseisa koos koeraga. Tere, kes sina oled? Tere, mina olen Kakuke. Mina olen jäneseisa ja need on tublid pojad, ma oskan hästi kiiresti joosta. Jäneseisa viis pojad jänesetäpsest sööma, aga Kakuke veeres edasi. Vastu tuli talle hundi isa koos koer. Tere, kes sina oled? Tere, mina olen Kakuke. Mina olen hundisa ja need on minu tublid pojad. Vaata, mida need oskavad. Oh, küll üks tüüks on Kakukese. See jah. Jooksime Raile käest, jooksime Raile käest, jooksime Raile käest, jooksime teie käest. Lähme paneme midagi muud süüa otsima. Ja Kakuke veeres edasi. Vastu tuli karu isa koeraga. Tere, kes sina oled? Tere, mina olen Kakuke. Tere, mina olen karu isa. Need on minu osad. Me oskame hästi laulda.
nallistada. Ma olen maailma kollasem pilt, ilusam pilt ja ümmargus on kõige. Tule. Nii võib juhtuda, kui muutub uhkeks ja upsakaks, kaval rebane sul kakukese ära. Aga õnneks on see muinasjutt ja mina võlun kakukese tagasi. Kakuke, tule välja. Parem on olla sõbralik ja lahke, mitte uhke ja upsakas. Meie epistavast kakukesest on saanud sõbralik kakuke. Tahaksin öelda teile kõigile hea sõber. Tulge mitte koos välja. Enne jõule on päkapikudel palju tööd. Nad pakivad kingitusi. Mõned on suured, mõned on väikesed, on ümmargusi ja kandilisi, on sahisevaid ja on krabisevaid. Super
tähtedel, kuul ja päikesel, jõulud on käes. Vaikigu tuuled ja mässood nord, kuulaku metsad ja avarad, kuulaku kuud, tähed ja päike, meile on jõudnud jõul. Vaadake pimedast sähvatab valgust, pakasest tõrgatab elu algust. Uus aeg helistab heledalt kella, taevas kingib lootusele hella, tere tulemast jõule. Jõuludel on eriline lõhn ja isegi kinni silmi teavad lapsed. Jõulud tulevad. Kõigis on ümberkohke ja polguvõrne, tähtede lend ja tuletorne, kõrmalisin ning põhjal valgust, jõulude lõpptalgust. Enne jõule käivad ringi piilurvägad. Nad piiluvad põõsastest, põranda ragudest, lakast ja isegi katuse viiludest. Ma üldsegi ei päri, kas nüüd siis aine jäli, kui maks on sinu tädi. See pole mulle saladus, ma näen siigi läbi. Ma piilutasin põõsast ja põrandapraast, ma piilutasin mis tahes maailma jaoks. Ma piilutasin taas, ma piilutasin piiludest ja terve nähtud piiludes. Piilutasin põõsast ja põrandapraast, ma piilutasin mis tahes maailma jaoks. Ma piilutasin taas jaoks, ma piilutasin taas piiludest ja terve nähtud piiludes. Päkapikud on väikesed, pika habemega ja nad oskavad hästi tasa kõndida. Päkapikk on väike mees, kõnnib tasas sainas sees. Habekole, habelai, rahast teha Kalle Kai. Kõik me teame, et päkapikud kannavad punaseid mütse. Aga võib nii juhtuda, et päkapikk kaotab oma kiire töömütsi ja siis peab see müts ise päkapikku üles otsima. Õnneks leidis müts
magama Päkka. Ajas ta üles, hüppas talle pähe ja Päkapikk alustas kiiresti oma tähtsat tööd, susside täitmist. Kuusekesed saaksid ilusad lumekroonid ja kogu mets muutuks muinasjutumaaks. Imeline talvekuu, juuline metsakuba, valge valgukorramaad, kohe valged lumemütsid, raagus puud ja põõsad saanud. Ka linnas ootavad kõik lund, et see kataks teed ja rajad, muudaks pühalikuks kogu ilmamaa. Vaikus, püha vaikus, täidab kogu ilmamaa. Üksi läbi väikse akna tuled säravad. Üksi läbi väikse akna välja noinetab. Laste hele lauluheli lõõnu tuulutab. Vaikus, püha vaikus kuulab läbi looduse. Kõrgel kostab inglikeeli rahu ilmale. Metsas jäävad mõned loomad talveunne, mõned aga saavad hoopis sooja kasuka. Hunt ja rebane õpivad, kuidas olla hea teiste väikeste loomalaste vastu. Loomade lugu. Pikka tööd ja kanged ilmad talveuned toovad silma. Magab kolme kärdiir, nahkurus, apiir. Rebasel laual peab kasukas on sooja hea. Kelmsil hoitab lonkides, järgu järgi otsides. Hunt ja rebane ei tea, et kiusata ei ole hea. Endast ruumi väiksemaid, loomapandi nõrgemaid.
lapsed ootavad jõuluvana, aga lapsed saavad ise ka jõuluvana olla. Näiteks nii, kui nad viivad väikestele linnukestele süüa. Kui väljas palju talveid, näeb aknast iga lapses, kus juures lendab linnuke, et toitu otsida. Ja poisid lastel jõulumees käis kingi tõiekotises, lases rutab kohe iga laps, et kuulda ainukiks ja kaks. Ja lautub kaetud väljaski, et jõulud oleks linnud, et oleks rõõmväes ja iga lapses jõulumees. Me ei oska väga pikki salme, aga väikseid oskame küll. Need meeldivad väga jõuluvanale ja Emmele ja Essile. Aasta hakkab jälle lõppema ja varsti saabub uus. Kindlasti on uuel aastal palju rõõmu ja kui mõni pipratere ongi kuskile peidetud, saame me sellega hakkama. Vana aasta saabub vaikselt alla lõpp, eile tundub korruta eluse lõppu. Kõik jääb selja taha, kes see mõnus. Tuivaid kinnis paha maha jätta suudaks. Tulgu ilus aasta, küünlavalgus vius, piparkoogil aasta pisikeses pihus. Pärast jõulupuhkust teinud taguseda, piprast kui ka suhkrust tehti aasta süda. Kuigi praegu on päev lühike ja öö on pikk ja pime, on siiski valgus, sest kõikjal säravad küünlad, salmid on selged. Jõulud tulevad rõõmuga ja tornikella helinaga. Saabiks aasta varsti läbi, aga meie ootame silmitseme kuusekäpi ja aknast välja vaatame. Õhtul pimedad ja valge, kuusel küünlad põlevad. Salmid selged, punavalged, lapsed, jõulud tulevad. Sära küünla säristes, õhkene linn väga